Para Santa Rita voy bien, o me tengo que ir al otro lado. Está de este lado. Gracias. Pase.